Imos coa información deportiva. O Palma Futsal levouse o trofeo Portus Apostoli logo de impoñerse ao Noia por 2-9. Os noieses disputaron unha final despois de gañar por 5-2 e remataron o torneo con aspectos que pulir. Esta fin de semana viviuse unha nova edición do Trofeo Portus Apostoli e o noveno título foi para as Illas Baleares logo do triunfo do Palma Futsal sobre o Noia. Os visitantes venceron na final cunha ampla diferenza no marcador 2-9, nun encontro no que os brancos se puxeron por diante pero non puideron levar á pista o seu plan de partido. Siempre se pueden buscar cosas positivas, ¿no? Pero yo me quedo, bueno, con lo malo, con lo que se hizo mal, sobre todo porque es un toque de atención para la liga, para la competición y para saber dónde estamos y lo que tenemos que mejorar, ¿no? Y creo que la diferencia ha sido muy grande a nivel físico, creo que han estado mucho mejor en ese aspecto y no hemos sido nosotros, ¿no? A medida que fueron cayendo los goles nos hemos desvanecido y es algo que no gusta porque, bueno, nunca se le puede perder la cara al partido, ¿no? Pero bueno, es cierto que partido de pretemporada, mucha carga, mucho reparto de minutos y realmente este no es el Noia que nos vamos a encontrar en la liga. Os baleares saíron mellor á pista, pero o Portus Apostoli tivo dúas e unha foi a parar ao fondo da rede no minuto 7, obra de Biel despois dunha gran xogada persoal. O Palma seguiu tendo o dominio do balón, Di Fanti detivo varios disparos, pero no 17 Ernesto anotou o empate e apenas 2 minutos despois deron a volta ao marcador nun final da primeira metade para esquecer por parte dos noieses. Chegaron ao descanso co 1-4 despois dos goles de Fabiño e de Ernesto. Pazos retirouse na segunda metade con molestias e no 23 e no 25 os baleares puxeron o 1-6. O Noia buscou a reacción e reduciu diferenzas co tanto de Altamirano no 27, pero Peñas aumentou de novo a diferenza. Entrou Biel como porteiro xogador no 33 e penalizou o Palma co octavo de Fabiño. Xa en igualdade, Carlos Gómez fixo o definitivo 2-9. Y no vamos a hacer un juicio de lo que pasó, ¿no? Hay días malos, hoy no salió nada, somos conscientes de que hicimos cosas mal, pero bueno, no hay esta diferencia entre los dos equipos, ¿no? Nosotros tenemos que preparar el partido del Pozo, que esto, lógicamente, como dije antes, es un toque de atención, pero no nos puede bajar la moral, nada, hay que seguir confiando en el camino que estamos haciendo y lo que estamos construyendo, y nuestro objetivo es llegar lo mejor posible al día del Pozo, ¿no? Todo lo que pase anterior no nos tiene que afectar negativamente, ¿no? Lógicamente nos duele, es una derrota que no nos gusta, aparte en casa teníamos muchísima ilusión, pero hay que pasar página, hay que saber los errores que hemos cometido y aprender, no hay nada más. Ademais da derrota e do visto na pista, Palmas lamentou a lesión de Pazos. Lo de Pazos, bueno, puede ser un esguince de tobillo, Colón aún no se sabe, pero bueno, cuando vienen mal y vienen también de temas lesionados, que sí que importa más que el resultado. El resultado duele, lógicamente, por la imagen y por todo, pero nosotros necesitamos a todos, ¿no?, para seguir la preparación y esperar que sea lo menos posible. Os noieses disputaron a final do torneo despois de vencer nas semifinais á selección de Indonesia por 5-2, mentres que os campións do torneo Portus Apostoli deixaron no camiño ao Parrulo Ferrol. A pretemporada continúa para os brancos, que este venres xogan en Sanxenxo ante o Braga nun novo amigable no que porán a proba o traballado nos adestramentos.